Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Musaude Bible sikuti na ndiaje kulali gaida. Kumana werenge. Ndiwelenga Matthew 28 yambira verse 18 tukafika 20. Akuti ndipo Yesu anaza n'abankula nawo nanena mphamvu zonse zapasidwa pa ine kumwamba ndi pansi lapansi, chifukwa chake mukani kuphunzitsani anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza iwo m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, ndi kuwaphunzitsa asunge zinthu zonse zimene ndinakulambirani inu. Ndipo onani ine ndili pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi ya pansi pano. Amen. Moni mpingo? Amen. Iye choyamba ndithokoze kuti munandiyitana kuti ndibwere kuno. Ife andalefe tikayitanidwa ku church zimakhala bwino, timamva bwino mu mtima, chifukwa nthawi zambiri anthu andale timaoneka ngati onama akuba zonse kwi. Ndiye mukayitanidwa mali atikumbukira. Ndiyeno ndithokoze. Ine kumako ndine wa Seventh Day. Timati ukakhala wandale ngati unali Khristu, ukalowa mundale ukhale Khristu. Usasiye kukhala Khristu. Ndifuna kuuze ni chinthu china chimene chikuononga mpingo wathu, chikuononga dziko lathu. Ndichilankhula mopereka chifanizo. Dr. Kaonga Evangelist Simon sinauze ndi kusanjenjemera iyi zamubwino. Mmene amalupira akaonga pano ndiye wina kupita kukalemba kuti amene ajabu mmene amalupira muja mphamvu zimene zija akuti mamawa amadya sausage, mazira, tiwa mkaka, buledi, chipisi. Ndikufalitsa mbiri. Nonse amene mwaona apa mungasuse? Mungasuse? Koma muli dumoni? Muli dumoni? Azai amene maipa Philadelphia ta tabira bichufa. Ino ndabaka sote ino amene mukusokolo, nokhala amene mukusokolo tabira. Wina kana kuti ababa info ngofanana, akunama? Akunama? Koma ndosiyana. Muzimusiya amene waona amene. Tatembenuka. Mwaona abadukuwo mena asokesera yawo nyanzawo. Haleluya. Amen. Zikufanana? Amen. Koma anthu mene amaona akona katika kodi zofanana. Kakale. Chimene ndifuna kulankhula anthu mukutonera kuti ife monga akhristu tizithamanga ndi uthenga owona ukhaokha, osati uthenga wonama. Ine ndine Khristu pa Seventh Day Bible usi basi. Koma zimene anthu amalankhula ena za ine kuzimva kuti ine ndemwe. Umati kumva kuti kumazikulakudwazi ndi ineyo. Mamu sizidachira kwa Vice President. Chibumbo chose chakukokhala usaseka. Amene umuntu anali pasamoni sanga musizanzi. Ena kwa kubiria. Palizonama zimene zikuchitika muziko muno. Kunamizira azibusa, kunamizira mayatolika, kunamizira kapena kugwira ntchito. My point is eyes on the ball.
musasiye ntchito ya Mulungu chifukwa choti anthu ena akukamba zofuna zawo za inuyo. Akalankhula china chilichonse choyipa cha inu chopweteka, muzikhululuka mopwetekesa mtima. Muzikhululuka mopwetekesa mtima. Kukhululuka mopwetekesa mtima kuti ena akamva kuti makhululuka azipsa mtima. Tikumbane? Mchali chimuno tonse tilimuno tifuraniza kuti kumwamba aliyense. Olo ineyo tifuraniza kuti kumwamba. Ntchito yanga mbomamo is an act of worship. Tikamapita ntchito kubomako is an act of worship. Msiku muno kuvuta, sikuzizemba, kuzivomereza, and do something about it. It's an act of worship. Muli anthu oyipa mzimu muno akuteleyo. Anthu oyipa, tikulakula ine state vice president wa dziko. Muli anthu oyipa. Mmene chimanga chikuoneka kuti chikukongola, chikuoneka bwino chonchi. Ena ake chikuwakutika kuopsa. Chifukwa chani? Anthu akadya kuya. Chifuna iwo akakale njala, azivutika. Mnaona ile tiana tunachotaka wina makonda kumasina zake, azindika kusangala. Akuso alipo. Akuso alipo. Kumva kuti akusa abubani alikuwa kupa osangala. Kumva kuti agoneka. Mazimba agoneka. Well, some people just want other people to feel pain. Mafuta akaba kwela, there are some people that brought mafuta nani? They are very happy pakakala kiu mafuta zivuta. Mpepelele ziko la, kama pepelele sokoleni, pepelele ziko, I didn't understand. Pepelele ziko, Satana amenema muona makwala, mboma swalimu. Tikapanda kupempera palile chilipo. Tiwope Mungu Efeso 5 verse 15 akuti potera kupenya nyibino umumuyendera simonga opanda nzeru koma anzeru akuti machawi bakuti kayimukayo ndona ngoni yoyipa. Ndiye ntchito yathu tabwera ngati evangelisi tiye tigwire ntchito imene iyi tifikire konsekonse kuti anthu akudziwe Mulungu. Chimenecho chipendi chofunika. Ngati kukulisa ndiyo kusikako amazimona Mulungu. Ngati iweyo ndiyo mlondawe amakona chakodi amuone Mulungu. Umwambali kwa bwino, ndipo makonda asipaya yakuika daimani. Umwambali kwa bwino, ya Yehova. Tikaona sabu chito bwino, chito yathu sikunyodogola. Umpempherera, umudzudzula, umuthandiza kuti iyeyo na Yesu akatangoli akabwe kumwamba. Mwaipanyiko yako, kwangali salamu inani yakuona, kwangali mabemo yakuona, kwangali tiye gasi yakuona, kwangali sondiindu yakukasa musikomo yakugumu, kwangali. Haleluya! Amen. Ndimalize chonchi. Ndakusokoza kuti maliza na kuti tiyapenao za evangelisi. Isimakala kupinga ntchito ya Mulungu. Ndiye ndakusokoza. Tikali ndabwerera inu kumano ndimakondera azimayi atolika. Kwa azimayi atolika ndikuti ndikufulahika vumbe pamaliro. If you want to the heartbeats of the church, they need to be supported.
ndiye poti kabelawa zakusimusa makulu nimofuna asogolerani nimapita chikumani kuti ndikupase ni support. Azima yatolika ndiye support. Azima yatolika. Evangelism nakapaso byakusa kuti ndikomitana munthu muzimuza nkhani yonse. Ifeyo golo lathu ndi 50 miliyoni chakuzonse ni nani naita kufusa ndaitanipa takakundikana akuti tamuza ni kunokuikalia iye afunamukankupemphera nakuti mwina kapena kubwera kuno ndipita manduza kuti igolo lathu 50 miliyoni ndakamusangalina ndiye kumanena koma lero ndakwezani contribution towards this. Contribution yanga pa evangelism kuyamba ndi 2 million. Azima yatolika tuna na babani. Ndikufuna ndi mafumu akuno Mulungu akudaliseni kuti zikata zonse bazikola pasi kali ntchito ya mtuwanji tikakumane kuti mama ali akudaliseni zikukwambiri. Zikomo kwambiri Vice President pamutitsika kategori kwa mimi. Pingon sodo nona dipanji. Amen. Tima, number 202. Yes. Yehova Mulungu watu masana wano ndife anthu othokoza kwambiri chifukwa taona ukulu wanu, taona madalitso wanu kuyambira mene program imayamba tinakupemphani, taona yaniyo muli pakati pathu. Dzina lanu Yehova lilemekezeke. Mwapaderadera mulole uthenga umene wafalitsidwa mu tsiku la lero utisendezere chifupi ndi inu, kuti malingaliro athu odzakuonani maso ndi maso tikupulumutsidwa akhale okhazikika m'maganizo athu. Zilipo nthawi zina zimene uthenga ukafalitsidwa chonchi Satana samakondwa amalakalaka tichoke opanda kanthu. Yehova tichotsereni chizolowezi, mulole kuti tikachite monga mwa chifuniro chanu. Mmene tikapumulira tsopano tisowa chitsogozo chanu, muloleso Yehova kutibweretsanso konkuno kudzapitiriza kupembedza kwathu. Pakuti pempho lathu modzichepetsa kuchokera mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu. Amen. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.